Tipra hastio belaikin boyer sipsa jak tipra sarong ni ngai mutai ngai basai pheke tipra sarong no muthangnai nei Biswajit Debroma kebo doctor haikeba doctor nei oturokbo magana bagui tongpo phiaba nogo thangi sing hanke 9640 taka rang nangnai tei battery ni bagui 30000 nangnai 1000 rang khlaibo collect khairi dini hanjago amhai khlai no chakma gadni sal bagan ni a NS laharo thangai hadi katal khulgiri kha Biswajit Debroma khatung jak lokro phiaba tini thangi soika tribal welfare minister boromganang Bikas Debroma shaka omo illegal sabo NS ni laharno segitong omo illegal khlai mastermind sabo haike Biswajit Debroma tongko songlukuno thungui tongkha obo edisi hapang bagbani otuya obo boromganang Biswajit Debroma bagbani otu nukhrano ragorabo thaini otu down payment chara otu bagbani battery ni rang chara otu bagbani orobo man phaikasung phaidi onosodribo buskani mangpile don dokana orobo thaini bagui dongobo piaba chini borok abo sakai kok tamohai chini okrone khukti kok ha tongo norok o otu nijida paina edisi sarkar dabak boroman mo gangkai sal Biswajit Debroma body mani otu battery ni rang rabu semari kha rang khaito ekdom pura 00 no bo ekdom pura singno se hotel logo mai sari buya kunai pura rang khoksapan dina nang yawnyo singkha mangkha mokhani ne mokhai ani obokhai mokhai ko ani dol nok layo bini ngai bol nok rida bo khai nok kri injakta jai hok nga tabuk to Biswajit no boi kebo thokai hingka kebo kobor hingka kebo fraud hingka bobo hai kok sanam son bin bagai ang je nukman hingka to bono ekdom pura kaham kai nukjak ekdom kaham khai tongo bo kaham khai tongman jaga bo bono kisa somoy didi bo je bini khaitai bo khainai bo kunu atei patini lingo buya kisu buya ang je nukman hingka to ekdom betala kaham kai ang nukjak hingkai pura norong gari bara rok to tong kukrei nei nai rok se singno ko auto bag ro pura hotel logo mai sari ya ko nei singno phikung buthe ba ya ko ni sidi ro horobo heke website no bagi tini bahan hai video update kadal tu phajang ke website no khamlai title no kami ke simon ba kam ko jima kana tini video bawa no ke website tini video khamlai no one mas tam ne bole website thanai sala hai nai sini Biswajit Debroma tini tipra sarang no authority na ni samne yaglo hai nai sini Biswajit Debroma tini salo sini tipra sarang no auto khongneri mani yaglo ki hai na hai belai no sini borok eba sini Biswajit Debroma no sala fraud thokai chana nai thokai sin tipra sarang no oba hai belai no kok ek lai mu phaika sini tipra sarang no bijinte phari ke ba sung bisi kok sewei hai nai sung tini ni o maplin bisite chen kija kam ke nai nala ne ke ba sung kija kam ke nai tongdi ta ne le ba sung ko maplin bisite bujimanan bagai phari ke ba sung bisi kok sewei hai nai sung sini o maplin bisite kija kam ke nai nala ne khapang ni ta hotai bukhuk song obo edisi hapang bagbani otuya obo boromganang Biswajit Debroma bagbani otu nukhrano ragorabo thaini otu down payment chara otu bagbani battery ni rang chara otu bagbani orobo man phaikasung phaidi onosodribo buskani mangpile don dokana orobo thaini bagui dongobo piaba chini borok abo sakai kok tamohai chini okrone khukti kok ha tongo sakai lasiban sing jahaiban masana kono tamori gine khukslama ya jatphusung ei ekta obostha o tongo tini jamari kheno khana manna musung kebo maya hangaino social media phasinai kebo fraud hinlaika kebo tamo hinlaika auto kebo saka salo bakanga horotlang thango yang phageri norok o auto nijida paina edisi sarkar dabak boroman mo gangkai sal Biswajit Debroma body mani otu battery ni rang rabu semari kha rang khaito ekdom pura 00 no bo ekdom pura singno se hotel logo mai sari buya kunai pura rang khoksapan dina nang yawnyo singkha mangkha mokhani ne mokhai ani obokhai mokhai ko ani dol nok layo bini ngai bol nok rida bo khai nok kri injakta jai hok
hingga tabuk to Biswajit no boi kebo thokai hingka kebo kobor hingka kebo fraud hingka bobo hai kok sana musun bin bagai ang je nukman hingkai to bono ekdom pura kaham kai nukjak ekdom kaham khai tongo bo kaham khai tongman jaga o bono kisa somoy ridi bo je bini khaitai bo khainai bo kuno atei pathini lingo buya kisu buya ang je nukman hingkai to ekdom betala kaham kai ang nukjak hingkai pura norong gari bara rok to tong kukrei nei nai rok se singno ka auto bag ro pura hotel logo mai sari ya kuni singno phikung puthe baya kuni sidi ro horobo nin paramo paramung tamo mo paran bum khai Kamal Singh nin para khai ani khai Anat Chaudhary para hingga tabuk bobo hai matong nang je Biswajit dorno future thinango sengpra di hinai ব্যবসা khanani ba bohok bansirani je lama salam re mantri bobo hai kok sana musung kho ang gang khai to ekdom bo mo gari bak mani gang bak ri mani gang khai tang tak suk jorote gang khai to ustulmen bo sui thangmana na hai matongo hingkai income motamuti ingo ekdom kaham no bo khlairi tongo kaham khai tongo hingkai singbo bon bini bagai kaham no wansuk tongo kaham nungthun bini thamung rok successful ungthun abun ang wansukota nin mungtam singamo ani bumung kai Suman Debarma hingkai ko jemon tabuk bui jese kotor bo rok phanungthun bono ke bota ke bengthu ang abun request khayo hingkai tini u sar songse gari asuk boro kotor ma u yongla sigon dok sikang tek khai tek nani yongla kotor sikang peplai digira khe amborok gang kang khabi jagata bo sar ni kongosa sar iko sini sar Robindra Yaseng ang nije iko bubagrani iko no yakno singbo bubagrano no hamjagoi bubagrano no koi tongo sing pura tak bo iko tibra mothon khai tong khanai man khana kha haste ni lukurok miani mangpiliwo mukti kalayo obo hai kokrok sada ka hangkai YouTuber rok kok thase kana YouTuber rok mangni maktham YouTuber rok sotto phunugo YouTuber rok thoki aseng kubui mangpili phunai shahara tongoi kubui kok na phunumai akai kebono tatal neita hindi hasikok obo Biswajit Debarma bagmani gari obo Biswajit Debarma bagmani gari rangsak habo bagrano angmo hamjagu obo songni chatibo bini edisi hapang phanose zero down payment bagmayaku haidong nable bag nang rang namani ka soito ka sari ang gang ka torang ekdom actually khok sa panang dia nya ano pura khonaka ek taka phana rang diyaku o malik ba malai nai tiniya khana phayonai sing khana malai ka soni phayonai borang damari kamaria noni buskan to bunai tobo YouTuber rok kubui ko tuma phurunai haisi kebon khisi hoi phului phano bohok banche laikha hangkai saya diba ke politician bodol ni against Anat Debarma notice khorang kebon against phiaba kubui ko tuma phunu phuru tatal borok bono logiriwo hinja ka hangkai bokha khamo hasteni lukrok noro comment khai sade Anat Debarma o Biswajit Debarma ni je koktoma thumtani je oroni tabu mangple he tongtani or ki ang tatal koktoma thumbai yakhabe o takuk tatala koksa o otu je mani phemani betrani rang 30,000 kai mariwo sanu nei phemani abo busu ko busoito ga sade mamani ka takirde ekdom pura kicha phan maria khananar de hasteni lukrok comment khai sade sabo phorot ya sabo thokai ya o YouTuber rok video khlaima hangkai koktoma thumakai thokai ni logi thokai obo hai thanguk YouTuber rok se kok phurungpo nono ang kok da phurung phai ka takhu gorabo tabu o ma iko direct mala lakha sing iko interview na lakha asukse ekdom noro khnainare de corona khabani da khoda bukhsong bukhawo emon kok tongo bukhawo nangya 100 sawibo kaise kok bene bukhawo nango abu kubui tini YouTuber ishor kaham kore toni kai bono Biswajit borong bona Biswajit otobag ongkai ishor bana mungsa lama phunu gana
ang mano TV channel mai yang ya hasikok kha khambo subadi sungno sung tabu kului kho sung tabu noram kho sung noram haning namu sung TV channel lok ngai kya bane bumu na ya kya ba kha khamna ko ya je sanani gabon kha khamano manjoi to ne khapani ta khoda bu khoksong sung obo haike na mangpili taibo to bunai khanga taibo nai to bunai none baskango koi mangblin to nai khlongkha